Topa thu tuni i kikup ding i Lai Siangtho sungah Late nambat 13na hi a, a thulu dingin ah bangtan vei ci leng ka deih. A Lai Siangtho hong sim ning. Topa aw, bangtan vei hi ding hiam? Kei hong mangngilh paisuak ding na hi hiam? Bangtan vei kei kiangah na maitang sel ding na hi hiam? Bangtan vei gimna thuakin sun thapai-in ka lungsim dah ding ahi hiam? Bangtan vei kei tungah ka galte gualzo ding hiam? Topa Pasian aw, ngaihsun inla, ngaihsun inla hong dawng in. Ihmu-in si kha ding ka hih manin ka mitte hong vaksak in. Ka galte in ama tungah gualzo khin ing ci kha ding hi. Kei ka lin manin ka galte nuam kha ding hi. Ahi hangin na itna kip ka muang ding a, nangma hotkhiatna sungah ka nuam ding hi. Kicing takin nong hehpih manin Topa la ka sak ding hi. I Lai Siangtho simna Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna i et leh, Topa sung lungdam un kong ci kik ding hi, lungdam un cih tawh kibang het lo hi. Hih lai-ah bangtan vei cih na na lian mahmah hi. Tua hangin bangtan vei cih thulu in ah hong zang hi. Laibu khat ka sim Mikang lai-ah The Silence of God kici. Tua The Silence of God cih pen hih lai Late nambat 13na siksan a kigelh hi. Topa pen khat veivei dai dide hi. Aman ah hong dawng, dai dide in hong dawng ahi zawk leh thu tuam hi a, ahi hangin ei lamet bangin hong dawng lo hi. Tua hangin ah Topa dai dide hi. Tuni in ah B tawh, B li tawh gen sawm hi a. Khatna, bangtan vei hong kimangngilh ding hiam cih a neu khatna sungah, Topa bangtan vei ken nang hong sam ding a, bangtan vei kei hong kimangngilh ding hiam ci pah hi. I nuntakna ah mangngilhna khawng hong sau baih mahmah hi. Zan khat bek zong sawt mahmah kisa hi. Ahih kei leh gimna khawng i thuak ciangin zong zan khat pen hong sawt mahmah hi. Tua hangin ah bangtan vei i cih ciangin Mikang Lai Siangtho ah how long ci. Bangtan a sawt ding hiam cihna hi. Bangtan a hih pen sawt lai ding hiam cihna hi. Tua hangin ah Topa bangtan vei kei hong kimangngilh ding hiam? A nihna ah bangtan vei kei kiang pan na maitang sel ding na hiam? Ute naute, Topa Pasian in a maitang sel tawh kibang na tuak ngei maw? Tua hangin i nuntakna i et leh, khat veivei Topa in ah hong dawng het lo i sak hun bang. Tua mah bangin Topa Pasian in ah hong mangngilh hi tanteh i cih bang. Nidang in ah papi khat in ah thu ngen ngen a, Topa kiang thu a ngetnget ciangin ah, a thungetna zong kidawng, a dawn lam thei lo ahih manin, lungkia lo mahmah ahih manin, bangci kha hiam cih leh, Topa Pasian, ka pau tel lo na hi tam maw ci liang hi. Tua pen hih lai-ah Sam gelh, David gelh tawh kibang hi. Topa tawh tonkhawm napi, a dangte ah Topa tu banga hong cingpa hi a cih khawng a phuah tawh kibang het lo hi. Topa, bangtan vei nang kei hong mangngilh ding? Bangtan vei kei kiang pan nang na mai sel ding? Ute naute, tua bang lungsim, ahih kei leh tua bang nuntakna na tuak kha hiam? Tu laitak na dinmun zong, aw, hih ka haksatna bangtan a sawt ding hiam na ci kha hiam? Tua pen khatna, bangtan vei khatna hi. A nihna, a neu nihna ah zong bangtan vei cimawhin lungkia ding ka hi hiam ci leuleu hi. A hang bel tua bangtan vei gimna thuakin dah ding ka hi hiam? Ute naute, gimna khawng i thuak ciang maw, sawt baih mahmah hi. Na ci natna, gimna, ahih kei leh lungsim a gimna khawng i pumpi in lel mahmah. Van gik khawng pen tusuk in ah, ahih kei leh koihkhia leng a man hi ziau. Ahi hang lungtang sungah gikna khawng, tuate pen puak kawikawi hi in ah, hong zui ahih mawk manin ah gik kisa hi. Tua hangin bangtan vei hih gimna, lungkiatna, cihmawhna thuak ding ka hiam? Bangtan vei ka galte in ah gualzo zel ding hiam? Ute naute, David in ah gal hau mahmah hi. A galte zong a pualam a mihing zong hi a, tua ciangin a galte zong a innkuanpihte khawng zong na hi nuam mahmah hi. A ute nangawn in ah David simmawh ahih manin ah David in ah tuah na hau mahmah hi. Tuni i nuntakna ah bangtan vei kei cimawh lai ding ka hiam? Bangtan vei hih tawh lungkia ding ka hiam? Ka galte khang semsem, ka haksatna pung semsem na ci hiam? Mikangte in ah, "When problem comes, it comes in a battalion," ci. Haksatna hong tun ciangin ah a kizoppih, a battalion in ah hong pai ci. Cihnopna, haksatna pen hong tun ciangin ah hong tun beh, hong tun beh cihnopna hi. David in zong tua bang na na tuak hi. Tua mah bangin bangtan vei, a thumna bangtan vei pen ah, a neu thumna le lina, bangtan vei kei lawhsam lai ding ka hiam? Ka galte a pun ding, ka lungkiat ding, ka cimawh ding bek ci lo, kei bangtan vei lawhsam toto lai ding ka hiam? I Lai Siangtho i et leh lawhsakna na na hau mahmah hi. A hang bel a man tua banga lawhsam a kisakna sung panin a neu thumna in ah, Topa Pasian aw, kei hong dawng in. Ka Pasian aw, hong dawng in ci. Cimawh mahmah, Pasian lah dawng pah lo, a yang tua sung mah a man hong dawng in ci in ah na na sam a. Tua bek hi loin ka mitte hong vaksak in na ci leuleu. Topa tua bang kawmkal mah a man ah Topa sam a, Topa Pasian kiangah huhna na na ngen. I Lai Siangtho sungah zong tua bang haksatna tuak a gentehna na sawltak Paul bang, ka nuntakna ling Pasian in hong pia ci. Tua ling pen a lakkhiat nadingin thu ka ngenin Topa in ah lakhia lo mawk kei ve. Tua ling pen kei tawh ka nuntak sung ka kep ding hi ci mawk. Ute naute, i nuntakna ciatah thuakna, banga ze-etna cih khawng na kithuak ciat hi. Tua ahih manin ah tua sung mah a thunget ding hi, Topa sam ding hi, Topa ka mit hong vaksak in. Nang hong mu nawn lo mit hong vaksak in. Nang tawh a kikhawl nawn lo, ahih kei leh nang aw a za nawn lo ka bil nang aw hong zasak in. Ka nuntakna nang na lawnkhak nawn lo hong lawng kik in cih tawh kibang hi. A neu lina ah a man ah ka galte gualzosak kisa uh hi. Amaute tam bek hi loin ah gualzo kisa hi uh a, tua bek ci loin kei ka lin manin ah amaute nuam kha ding hi. Ute naute, David in ah ama Pasian up man a ling hi nawn loin, Pasian a ngakngakna ah, a ngakpa in ah huh pah lo sa ahih manin tua kawmkal a ling kha ding ka hih manin tua hangin ka galte nuam kha ding hi. Tuni-in ute naute, na nuntakna ah zong Topa muanna tawh, Topa upna hangin ah nang na din kei le bel, na galte in ah hong nawk tak ciang, haksatna in hong nawk tak ciang, a ling bek hi loin a puk na hih ding lauhuai mahmah hi. Tua ciangin ah a tawpna ah, B pen ah bang hang hiam cih leh a ci nuam hi a, upna tawh kalsuan ning. Bangtan vei kei lawhsam ding, bangtan vei kei cimawh in lungkia ding, ahih kei leh bangtan vei kei hong kimangngilh ding cih bek hi loin ah, bang hang hiam cih leh upna tawh kei kalsuan ning. A neu ngana le gukna thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh, Topa nang hong dawng lo, ka galte lah in kei hong um cih, ka haksatna lah khang semsem a cih kawmkal ah, a neu ngana, ahi hangin ah na itna kip, na itna kip muang ning cih khatna, a neu ngana, na itna kip. Hih itna kip kici pen Topa itna, a bei thei lo, a ling lo itna hi. Pasian mah bangin tua itna zong ling vet lo hi. A hang bel ama kiang pan hong pai ahih manin, kei ka lin hangin na itna ling lo hi. Kei ka lin hangin nang ling lo hi teh Topa a ci hi. Tua hangin na itna kip ka muang ding hi. Ute naute, na haksatna sung mah panin, Pasian gamdai si e na cihna sung panin, Topa na itna kip muang ning na ci thei tam maw? Kong muh loh hangin nang om hi teh, kong muang hi. Kei hong bawl Pasian aw, tu mahmah in ah ka bil ah ka zak ah nong dawn loh hangin hong dawngdawng hi ding na hi ci, na ci tam maw? Tua hangin na itna kip ka muang ding hi. Tua tawh kalsuan ning ci. A nihna, na hotkhiatna hangin ka lungdam ding hi ci. Ute naute, Pasian nang huh ding a, tu mahmah a zong hong huh. A taktakin ci leng, The Silence of God laibu pen ah Pasian pen in tua khat veivei a ging a hong dawng hi lo in ah, a gamdaih ciang zong hong dawng na hi gige. Topa nang hong dawng hi tuan, hi lo tuan lo hi. Topa nong dawng na hi gige. Tua hangin ah hotkhiatna ah ka lungdam ding. Topa hotkhiatna ah lungkimna, Topa hotkhiatna ah lungdamna hi i Lai Siangtho in ah na na ci a. Tua mah bangin ah nong hehpihna hangin ka kalsuan ding a, tua ciangin ah nangma phatna la ka sa ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian hoih ahih manin ah. Tuni in ah ute naute, hotkhiatna lungdam, na itna kip a kinga ning. Tua mah bangin ah Topa tungah upna tawh ka kalsuan ding a, amah phatna la ka sa ding. Guallelhna, gualzawhna hong pia la, upna a puk ding a, a lingpa in ah ka kalsuan ta ding, ka pai ta ding. Bang hang hiam cih leh nang a kip Pasian, na itna a bei thei lo itna tawh hong it cin a, na hotkhiatna pen nang a nong piak khit manin ah, Topa, kei tuni in ah lam pai ning, kalsuan ning, a ci. Ute naute, i zawhna ah Martha, Mary le Lazar-te innsung, Johan a lian 11na, tua tam lo gen in a zo nuam hi. Amaute in ah Lazar a nat tak ciangin ah Jesu zasak pah uh hi. Bangci zasak uh hiam cih leh, Topa, na itpa a ci na mahmah in ah, a manlangin hong pai in ci. I Lai Siangtho i et leh Jesu na pai pah het lo in ah, ni li na tam behlap hi. Pasian zekai si e, a hang bel Lazar na si khin pek a, a kivui zawh zong ni thum na pha khin hi. A ni li a cin zawh ciangin tung pan. Ute naute, khat veivei Pasian zekai si e i cih hun om ding hi. Mihing lam panin ah a zekai si e bek hi lo in ah, a kikhel khin hi a ci ei ve ua. Han a kivui khin a, a vui zawh zong ni thum na pha khin ta. Ute naute, tua hun ciangin Jesu na tung hi. Topa dingin mihing lam pan a zekai pen zekai lo a, Topa Pasian vangliatna tua han mun a om a, Lazar pen thawhsak kikin om hi. Jesu in Lazar tho in ci-in sam a, Lazar tho kik hi. Tua nuntakna pen ah, tua na lamdang pen, haksatna, lungkhamna, Pasian a zekai a bat hangin zekai ngei lo hi. Amah a hun, ama hun man ah tung a, tua hangin Topa in ah na it, a it mahmah Lazar phong kikin na lamdang piangsak hi. Mihing lam pan hi thei nawn kei inteh na cih hun, tua ciangin Topa Pasian kipang gige hi. Ei lam panin ah a ni khat ni mah in hong tung leh i ut hangin Topa Pasian in ah tua hun ciang ei pen ei ah na tam lua lai ahih manin, ei ah kingakna na tam lua lai ahih manin, kingak nading khempeuh a bei zawh ciangin Topa vangliatna a dawng nadingin Topa Pasian na zekai hi. La khat in ah, amah ni li a zekai khit hangin, amah a Jesu ni li a zekai khit hangin, amah a hun man ah tung hi ci-in ah la kiphuak hi. Nang zong tuni-in na haksatna pen zekai si ci-a Topa hong za lo na hiam na cih, ci kha ni teh, Topa zekai lo hi. A hun ma nang tung ding hi. Lungkia ken sanggam aw, a itna kipak i ngai in, a hotkhiatna lungdam in, ama phatna lamah sa kik in. Tua hileh Topa mah in hong phong ding a, hong khanglosak ding a, kal hong suansak ding a, tua ciangin gualzawhna hong pia ding hi. Bangtan vei na cih pen upna tawh kalsuanna zangin Topa Pasian in ah tuni thugen thupha hong piaksak ta hen. Amen.